Bikin popcorn sendiri di rumah nggak nyampe 5 menit, cek. Ini cocok banget buat kamu yang suka ngemilin popcorn atau yang mau nurunin berat badan. Udah pada tahu belum sih kalau misalnya popcorn itu dijadiin makanan buat nurunin berat badan soalnya kalorinya rendah. Tapi ya jangan popcorn yang berminyak. Salah satunya popcorn yang kayak gini, kita bisa bikin sendiri di rumah. Tinggal masukin aja jagung kering ke mesin pembuat popcorn, gak lama dia bakal klutuk-klutuk-klutuk terus jadi deh popcornnya. Cepet banget kan, gak nyampe 5 menit popcornnya udah jadi. Dan yang paling penting, ini tuh tanpa minyak, jadi popcorn rendah kalori dan kita juga gak perlu lagi kok